nang kadakala pentingnya lagi adalah syaratul kabul, syarat diterima sembahyang. Syarat diterima sembahyang ini ada sifatnya dilakukan sebelum sembahyang, ada dilakukan parahatan sembahyang. Ini supaya diterima sembahyang. Supaya sembahyang kita ini diterima, ada hal-hal yang kita lakukan sebelum sembahyang, ada nang parahatan sembahyang. Nang sebelum sembahyang napa? Pertama tobat. Tobat daripada dosa-dosa nang mengakibatkan sembahyang kita itu kada diterima Allah Ta'ala. Di dalam hadis beberapa macam, banyak dosa-dosa yang bila kita lakukan itu, kita kada tobat, sembahyang kita kada diterima Allah. Walaupun sembahyangnya khusyuk, apalagi kada khusyuk makinnya kada diterima. Ini sebelum sembahyang gawiannya tobat daripada dosa-dosa itu. Pertama, yang sering kali disebut di dalam hadis Rasulullah yang menyebabkan sembahyang kita ini kada kawat terangkat, musaramah. Musaramah ini artinya bermusuh-musuhan antara orang Islam, kada bertagur sapa lebih daripada 3 hari. Antara orang Islam kada bertagur sapa, bermusuh-musuhan lebih daripada 3 hari. Bermusuh-musuhan artinya lain lawan orang memusuhi. Ini sama, melawani. Orang memusuhi, kita melawani. Nah itu artinya musaramah. Di dalam ilmu saraf, bila timbangannya musaramah itu, timbangan mufa'alah itu kedua-duanya, maka musaramah, saling membenci, saling mentiror, saling bertolak belakang, saling kada betaguran. Nah ini orang ini kalaunya sembahyangnya kada terangkat lagi pada sakilan pada kepalanya. Artinya apa? Kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum dia bertobat. Sebelum tobat. Musaramah namanya. Yang kedua lagi, nang sembahyangnya kada diterima itu adalah imam nang makmumnya kada katuju. Maksudnya makmum kada katuju ini mayoritas makmum itu kada katuju si fulan itu jadi imam, tapi hendak kebesorong jadi imam. Misal di masjid tuh orang 10, 7 nang kada katuju, paling 3 nang kada katuju, anak sidin juga nang katuju tuh paling. Orang lain kan nang katujunya. Nah sidin itu sembahyang kada diterima. Dan lagi yang ketiga yang sering disebut di dalam hadis, perempuan yang tidak mendapat ridha suaminya. Bini-bini, istri nang kada ridha, kada diridai oleh suaminya. Sebulan kada diridai, sebulan itu sembahyangnya prai. Arti prai kada dapat pahala dari Allah, kada diterima oleh Allah. Salasatun la tartafi'u salatuhum fawqa ra'sihi shibra rajulun amma qauman wa hum lahu karihun wa imra'atun batat wa zawjuha 'alaiha sakhit wa akhawani mutasarimani. 3 macam perkara ini yang sembahyangnya kada tak angkat sekilan aja kada, apalagi sampai ke hadirat Allah. Orang jadi imam, makmumnya tadi kada katuju, perempuan yang lakinya benci, dan 2 saudara yang berbantah-bantahan. Jadi hendak sembahyang tobat dahulu itu. Punya ada bisa laki kalau dihubungi minta ridha lawan laki,
amunnya bertengkar lawan saudara tadi bebantah-bantahan, amunnya orangnya ada di parak kalau didatangi, amunnya kada niat dalam hati sudah damai. Termasuk nang ditolak oleh Allah juga sembahyangnya, walaupun kayak apa sembahyangnya, adalah sahibu bid'ah. Seperti yang kita jelaskan malam Selasa tadi, orang yang punya bid'ah, punya yang atikat bid'ah, atau punya perilaku bid'ah, nah orang ini pun ditolak juga oleh Allah. Orang yang memakan makanan haram, orang yang memakai pakaian haram, walaupun sepersepuluh daripada nilai pakaian itu terdapat daripada dana duit yang haram, Allah kada berkenan menerima. Jadi kalau hendak sembahyang, dilepas dulu kalau pakaian itu kita tahu ini adalah pakaian yang mengandung yang haram. Atau kita ada makan makanan yang haram, kita tobat. Kita tobat kepada Allah. Kita kada hendak lagi mengulangi, namun mencuntan ampun orang, kita atarakan barangnya atau kita minta halal kepada ampunnya. Selama kita kada minta halal terhadap barang cuntanan yang kita makan itu, nah sembahyang kita masih kada berkenan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk lagi dalam hadis disebutkan gibah. Orang imbah menggibah, menggibah sembahyang, betubat kada, apa kada diterima Allah sembahyangnya. Sampai langit pertama aja ditolak oleh malaikat. Demikian pula orang yang namimah, orang yang anjur atar, orang yang sombong, orang yang ujub, orang yang durhaka kepada dua orang tuanya, kalau kada minta ridha, itu amal sembahyangnya ditolak oleh Allah. Nah ini syarat sah. Dan banyak lagi dosa-dosa yang menyebabkan amal ditolak oleh Allah. Pemimpin, pemerintah yang zalim terhadap rakyatnya, orang-orang yang khianat terhadap amanahnya, orang-orang yang datang kepada dukun dan membenarkan apa yang dikata dukun, 40 hari amalnya ditolak oleh Allah. Nah, jadi syaratul kabul, syarat agar amal ibadah khususnya sembahyang diterima oleh Allah ini, pertama adalah tobat. Makanya setiap sembahyang kita dianjurkan berwudu, walaupun